Yén sajeroning gelar ané karya malingga pang saja ada gamelan gambang kalawan gamelan gambang. Kanan ikanang gambang, katekan ikanang saro. Gambang kinaraning gambang, saron kinaraning samar. Mapan samar kanan ikanang urip, mangkana juga samar ri panelas ikanang urip. Mapan lekad manusané samar, pamulih kang Sang Hyang Atmané masih samar. Mawinan aja beda. Bakal nyatuang pati kalawan urip ané kraos pamoksan palepasin Sang Hyang Atma. Aratu. Padadosanipun karya malingga patut wénten punika tetabukan saking gamelan gambang kalawan gamelan saron, duaning punika satmaka yatra, satmaka simbol, lekad atma kalawan pamulih atma sama. Yogia. Yan tuhu mangkana upama kita lumampah mrih kadi ikanang gong gambang kalawan ikanang saron. Lamakana paripurna kadi ikanang yadnya malingga kéné marikanang gel. Kadi asapunika bisa muni titiang wantah sirik pacang ngruruh gambang kalawan saron. Mangda prasida nyareng nanging Singgih. Paman pada suba ngrenga. Sampun pirangiang titiang yen samar minum taron alem. Asing, asing wangun karya maligia konangan ngruruh tetabuh kang saron gambang. Ayuwati, sajeroning wangun malingga mangda prasida tetangga menanging gambang kalawan saron. Caraka rupa kema jani madadawuh ken balawaduane pada tarik. Manggiang titiang durus malinggih Palungguh Gusti Dukuh titiang. Durung satma. Wih. Ayo, jangan ring kampung. Waduane segera kang tangkiang. Sayuwakti, maka sami sampun miragiang. Tentu ning jaba puri bakal ngatur ayah para panjang. Domin dini. Inggih, inggih, bagian titiang, bagian titiang jatuh. Inggih. Gitu. Wih, aduh. Ya Allah. Ayo. Luar. Aduh. Kak. Aduh. Apa sing singa lagi di samping? Apa, Mas, weh. Dia kudu. Bawang angin. Sasi apa? Nawang liu warigaku sada. Dua kemapa basan subuh adén awak meri. Nyaman jatuh. Nanging para iya. Hei, Kak, Kak, sun gending, sun gending. Sun, sun gending. Kak, Kak. Apa? Gending, Kak, sun gending, Kak. Yén Kak koman mau gending-gending, kadang sengkenan nasi. Apa, oke? Nah, kita udah mati lah. Laman magending-gending, ben sekara kung, ben sekara lét, ben makinung, ben magending. Oh, ben depan. Apa kerana apa itu ada orang tu? Makita sing magending kenyang makepel. Oh, artinya kasal pisan kok ningali kenat. Jak pipis tadi nengil. Iya, magending. Oh, jak magending. Apa kerana doang? Oh, ini kerana itu, Bos. Ekonomi ya mapan. Woi. Ya, asal ada tentunya. Asal gua kantong misi ya, Lea. Ya. Ya, di makenyang mau kita, mau gending, ya. Alén-alén ni sepatnya sing gedang, sing ada. Mana cuma berhasil punya. Onyang berhasil. Udah kak lah panak. Lah panak lu. Oh, lu lah panak. Oh, lu laki jak muani. Oh, lu laki jak muani, nak punya muani laki jak muani itu kan. Mau kelihat di Kalimantan, oke. Oh, itu dong, dong. Bogor, Bogor punya. Bogor, Bogor punya. Di Kalimantan. Kalimantan. Adén tuh di Sumatera. Ini nomor dua. Malah perusahaan karet, dagang gembung-gembung. Oh, di Sumatera. Sumatera. Hai, itu, itu, itu. Adén ini nyoman, untung baru panak jelema mula. Nah, ini nyoman panak jelema. Tuh yang mau tepuk. Biar panak kah, ini nyoman itu pengajian di SD, SMP, kan ke SMA. Hah? Mati-mati. Karena iki paling-paling mandi, wah, di limo. Hah? Karena ke aji 11 man mati-mati. Amat jair otak jelema. Sing jelema, oke. Orang guru nak ke aji, nak ke guru mau takon, nak ke dia dalil, dalil mati-mati. Oh, apa dalil mati-mati? Oke, oke, caranya mengerjakan aritmatika. Aduh, aduh, aduh. Tawa, aduh. Apa gak ada? Gua mau ini yang baru tamat SMA. Hah? Baru tamat nih. Wah, kerja kontrak. Oh, iya. Tuh cara panak, kita bilang apa mampir ke kantor bupati ngelamar, pin ke kantor camat, pin ke kantor gubernur. Tai sing man. Ekonomi ngajak. Lemah, mula lemah belok. Panak cuma orang aja lu di sing alih piye po pakai kerja kontrak di Globok ngene. Kalau tamat SMA nih. Po kerja kontrak aja visi jat lu ngalih ngisi lima tengawan. Sik, rewok, sik, nyogok. Pak yo itu nyemak kae itu pak sing nak lek. Sing dadi nak lek. Lu pekerja kontrak, sing dadi delok, itu telepon sing dadi delok, sing dadi. Apa aku yo kae yo. Kerja otak sing dadi ganggu, sing dadi ganggu. Bisa ngoden liwat kebo, pokoknya yang perang, perang matok ke bungut. Kerja berat. Artinya sing makan-makan mau gawe, Pak. Udah kae berat, dia makan yang sing kae, dia kae berat. Yo, udah man gaji itu kita gawe nih. Iya, nah, kalau kau nyapa gawe, dia takut teman. Oke. Ah, no, no, no. Nih di Kalimantan, no. Kalau nggak boleh liwat, nih, selaé juta. Ya, selaé juta. Oke, pes. Ye. Untuk Apa mara itu gaéné di Kalimantan? Ini kubur-kubur suaminya. Ah, lagi nagih wis 25 juta sing ngirim. Itu bakal ningkat pulsa ya. Oh. Kawin ah, bangku beling-beling kal adep nasi. Bangku beling adep, samping beling adep. Kawin kak jadi buat tenang. Menin umah sing nu nyampat sing nu. Ada banyak pula sini. Ora bin sarama menin. Cita mah. Duh. Oh, yang ada apa Kalimantan? Kawin jani juga benak makarya kene jani. Aduh, pada karya ngapain nyengah langsung ke kene. Ya mirip nurangang bibirné sangih dini gitu. Jadi nak sangih. Aku yang minta tuh yang sama kota. Artinya kos dari Gusti pakai bokak ningah. Kasih nak belum pasang di puri. Mana apa, Pak? Kuwi mau sampe Gusti Patih mungkin cicak ditilis nih. Oh, jadi kakak video nih. Apa? Ya, ngayah kakak video nih. Kalau boleh nyangko berayo liu, Mas. Oh, gitu. Oh. Makane demen ati. Lawan badan dasar apa anggo tatakan. Panca dewata, panca aksara, tatakane sawa ta a. Sone bangun, bone buah. Nah. Sone gambir, Mahadewa. Ah. Oh, padane basen ya Wisnu. Makon yone Siwa. Mawin to bawaan pancaksara anggo dasar nglonjok, kelis atma kelawan badan kasare, vaksin menu tua wetan ulah laku. Pantes mau mati, nu masih hidup, hidup, hidup. Uyuh-uyuh nak hidup. Jadi cara apa dan di dia tua, kena ngebok, ngebok. Mawin fajin panglepas, ne panggalang, benung ulih, vaksin pengganggu ni. Oh, itu artinya kakak bopok. Sing baru proses belajar. Oh, gitu. Benar, benar ya, kok nyidang moksa uliane kabar aja nih. Oh, nah, nah, nah. Kayak moksa kan kok kabar. Kabar nih kok. Jadi baru proses belajar nih. Oh, nak baru belajar, nak mula lagu pengen apa belajar, belajar sing demen. Apa ada yang dong kene ada sumber, dong kita ada sumber melajah lebih mana bisa nih. Betul. Nah, gitu malu kakaknya, malu. Nah, oh. Lautan, lautan. Cigno yang baktin kae. Oh, ngatur ngayah kene baktin. Banyak apa kejang subakti, jatma guru dongkang, sing ngantos sembunyi pukul, paman ngatur ayah, oh, itu bakal kalih. Ada madan seko saron, kalawan seko gamang, bang sida matur, karyan Ida Betara Dalem, maling dia. Baik. Makejang, makejang, banyak pang pada maan ngatur ayah, au, seregang, seregang, au. Pada nak bedik, kanggo, au. Inang bakti deh, au. Tegap, berdiri tegap. Raden Wayan apa ini kok? Ah! Ah, oi, rasa. Oh, yang ngawang. Tuh, gelo sing ten tepuk. Ya. Hidup gitu. Mau gelo sing ten tepuk, mau gelo, mau petang tiban sing babsu. Oh, iya. Jadi, bahan mesuput, nuju dilah kok, boy. Udah sing gila, anu. Biasanya mau gelo, kok ya mesuput, yang putih-putih, misalnya. Ah, anak karbit, tengah. Oh, iya. Ini lumayan kan kita nih? Ih, bukan kapal sarot, bukan gampang, bukan. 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 Iya, main milik duni, ngoyong ini sing ada apa? Aku belum langsung kelakon itu. Beli. Baik, lén. Lén karya lén, pang kéné. Pang kéné, pidabdab, pidabdab dalem, bener, mati, pang kéné, pang kéné, pang kéné, pang kéné. Aduh. Awalnya suyate ada, anu, ya, namanya tahun makarya, ambil, mau segala macam. Udah liu dong, apa adanya, banyak bisa dibantu. Baik biaya, baik tenaga, ni lah. Ada babi tenaga yang ada programnya bagus, ikuti dengan baik. Sing dadi ngenah. Ya, apa dini lan dini. Nak, oh. Segala ada jadi apa namanya? Iya. Hampir 6 bulan. Berpikir bandingan dunia. Apa? Ada nak 6 bulan, nak ngambil. Oke, 6 bulan, artinya kemul. Oh, boleh pengertian, ada. Ada, Bang, ngambil secara masal. Ngambil tadi masal. Jual mati itu masal. Di jauh boleh dia berbeda satu. Iya, ngambil masal, berangkat apa mati? Iya, nah, hidup-hidup, buak, kita mati, jas, siu, mati, mati masal. Oh. Terus di waktu ini, mati yang sing mati, malu apa itu, Mas? Gelap cincin aja, nak hidup-hidup apa enak? Hilang ya, kalau ada yang mati. Oh, ati Pak Kadé nggih mati. Kadé mati. Jadi alih ada sing anu. Jabe nggih. Wah, ini ada saya yang mau anu, lah, si orang tua kalau beda kok. Kalau kok sing kada beda gitu. Kalau sing kada beda, nanti nak mati, nih. Mau mati, mau kalau san mau mati. Mau kalau mati. Kok tadi fosil lah pakai enak, ah. Masa kita ngapain, baru kita ngapain masalah ini, kita. Apa kapeluas kan? Kapeluas mana teka itu. Wah, Wayan teka gitu, mana. Balian. Balian, bapa teka. Oh, bapa. Oh. Wayan teka, teka, Yan, gitu, mana. Mula bapa nak keras ke, oh, ini. Keras. Yan. Kang aben bapa, halus bumi. Mau tawang, mau tawang, mau ngelah bekal sih, jadi mau ngelah bekal, bawa aja ngelah bekal. Tahu apa ya ngelah bekal? Bapa, nak lek itu masih tepo ya ke dia kena. Mau tawang, Wayan, ngelah bekal, pasti pada cari ni dauh tu adab ti dah. Ada dah, Wayan, saja lah adab cari ya. Di situ kita ngantep nas balian. Tiap narami orang. Cek kepada apa siapa? Yang sing tu adab cek kenapa bukan tiba-tiba ada pendeta naga kita. Pak ada anu mau Pak ada mau ngapain yang sing tu adab cek tiba-tiba apa ada pendeta naga kata cek. Tu ya adab cek. Bedik-bedik apa anu biaya apa? Kata mana kita buat deh. Beda mesti ada bunyi dah. Kayang apa ada ning ngokoh bapa? Ngokoh apa ada ngenang ke bapa? Sekonen bunga ke Bali Anyar. Oke, cepet bapa. Nyak bunyi ni kira bunyi bapa aja. Ini bunyi bapa kan hidup, eh. Nyak bunyi ni. Singa aja bapa boleh. Paman bapa nolih balé dangin bapa né mara praga. Langsung ke Mekah jemak jabatan jan. Ya kalian sing orang mau pamit sih balik. Walian bubangkang cecak sing lah balé dangin. Balé dangin praga. Terus sing belum balian apa-apa gitu. Terus kan paling balik. Itu mah wenang ya ni kalau ini wenang yang ngaben jatuh misi nako gitu. Yang ngaben sing ada sing ada mau sing ngaben nah gitu. Banding ya apa yang ngaben itu dia dewasa. Dia gini nyai lagi ngapain lagi? Anu coba dia numpang sholat gitu nanti. Apa? Wah, mau ini jadi ayo, ayo, mau ngapain lagi? Ayo. Déwa Ratu né demen ati. Wah, nyapa parayo né sarah. Mau kajang. Sing jane ngelah sawa, oke? Né sing ngelah sawa masih milu membantu. Pak itu benar. Gotong royong mapan aris né. Udah mayang bakal malu dari mau benong. Bersih, bersih, tegal, tegal, sret. Sudah. Katanya masih ada panggung, kan, sret. Pada panggung. Ini bagian daripada ketulusan mayarnya. Jadi, baru makan, yang ini tahu betul, ini jadi. Apa? Ya, betul, aduh, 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 aduh. Pit, pit, ini, pit, pit, ini. Kau udah masih jelas tanah ini, kuasa kepindah masih hidup, oh, ya. Oh, nah. Sarwa kayu tetap isin di samping né, di kedis-kedis mah gina, ieu mah tinggal. Mapan bumi na sing ngelah manusa, kedis masih milu ngelah bumi né. Oh. Ada punya kayu yang kita sedadi di pertahanan, pertahanan. Kalau atas itu keket, Ben? Iya, pun jadi pun Déwa Ratu. Jadi gong suba gambang, suba nabuh. Oh, saron suba nabuh. Nah, lingsir suba munggah kembali. Oh, munggah. Déwa Ratu nyama braya pada nyama surya. Botarati linggih. Panjang kita dalam panjang. Jani bakal ngantos waktu. Bakal ngokoh taun ini. Oh, oh, oh. Ngantos kalah. Jalan pada siring nyama braya ajak kejang, ngiring pada ambil, ngiring pada dadamang karyané, manusianing dos lando lantus karya pangabéné negeri mangkin. Iya. Duh, duh. Pang man, boleh konyang, ya. Pang tepuk masih koné kakiangé, niangé, pairingé, ah. Paman nang ayah beceker, ah. Di pemeras né, paman, koné masih gending, koné beceker né, ah. Nah, mula yang bakti, ya. Dijepin, jani galah. Ada paling siduri. Seregang, seregang, seregang. Pang pada seaga, ragil. Ada semua mana tugas terapi. Sambil ngantos galah. Réh ning suba pada makejang. Pada. Réh. Nawang titiang sareng sami. Tuaning titiang kepada anu kalah, niki sampun kalah. Sané mangkin titiang lungsur pamit. Gang sinampura katur titiang langkung kirang. Om Santi, Santi, Santi. Saya pun nyelongcak punika genah. Mangda atur jebos, panitia, mangda panitia ngatur jebos. Saya lurusan punika, uli kelod ke kaja, uli kelod kauh ke kaja kali, ya, nah. Niki nak nyerang, kena. Nggih. Ampun nyelongcak. Tolong prajuru, prajuru. Panitia, pengayah sami atur jebos séng druéné. Dadosnyané melipo sepisanan ditémbak nika sareng papat. Niki sampun. Ini ada-ada, apa nang kesusu? Wan, nomor 10, Ni Kadek Sasih Ayumi. 11, Ni Ketut Duri. 12, I Nyoman Lotring. 13, Wayan Gendra. 14, Ni Wayan Rudi. 15, Wayan Padet. 16, Ni Ketut Ampel. 17, Ni Wayan Kapar. 24, Ni Wayan Cenuk. 25, I Wayan Rebek. 26, waspada yang kesah. Gara-gara bunga niki. Paling muka. Maka kalih. Dua tengah tiga, men. Kiri kanan aja. Nggih, paling depan. Oh, semangat, semangat. Yang tadi kamu penting kalau tolong. Tuh, sini. Nggih, entar, pun. Nggih. Alon-alon mantan. Kangian pembantu kereta api. Alon-alon. Yén durung sebetulnya selama ini di depan. Nggih, dados. Dados tan di samping pun. Yang penting ten ngugul kéné kan. Nusasi buat indik bangga. Tadi batan kena. Lalang sebelah situ, lima-lima. Sebelah belakang ni, lupa. Dan Niki, niki. Mungkin pelangkan-pelangkané sami. Oh, ampun jalan. Pada siap. Mana sopir? Niki malih, niki malih. Ini kalah-kalah di situ saja kami. Pantes kembang ira. Sira kidang. Pada setiap Ayunan lakar sebentar, Bapak. Wénten dana rewang nika genahang tiga sampir tangga liter, ganjaran, penyor di Gading, guling kejujuk, tiga wénten dumun genahang, sampun kena sekar ura kan penuh margi, boleh jebos. Sampai dan mobil-mobil kena. Sampun kena penuntun, taler tiga genahang. Nah, ni Bapak niki langsung nyujur ke Pemalungan Suang-Suang. Pun kan? Nggih. Nggih, Bos, wénten ngatur taler nika. Nika ring setra. Pelan-pelan, duaning sareng akéh banten. Masilur, tur mani mabiayuhan. Nah, tiosan tekén né magambalan niki, wénten among-among niki, sampun dumun ngranjing ke sétra, nggih. Ke tengah kuburan ampun dumun, nggih. Jadi, sajaba sané polih among-amongan niki, gegawan niki. Nika atur titiang mangda lancar, malih jebos mamarga tepet jam 3. Pada Apa panjang, Bro? Langsung. Itu Pak Cut Ardika, dumun jebos. Ampun kénten, Bapak, Bapak. Dulu Bapak, sini Bapak. Langsung itu, Pak. Karena ilmu. Lén bos, ané papat itu lén bos. Uli kangin rajine. Pat ping enem lén bos berarti 24 apa nika kanginé. Ampun wénten urusan prapak, mangkin damar kuda ampun drika lén bos pang wénten. Tinggal sabut manten. Sama rumah bos. Nggih, damar kuda tinggal sabut nika. Langsung margi. Ampun wénten makta bakas pentas. Bakas pentas niki, ambil siki. Bakas pentas niki, sadang ring sok rayung ni. Lewat di margi, keplak, keplak, enten ping tiga. Nggih. Ampun wénten, cek-cek ni, bos, ada benar, kita sok rayung ni, manuk makan itu. Nah, langsung lah, betul, kita bakas. Ampun kénten, mangkin jangan reboh misteri umum. Hei, ambil. Nih, lebih cepat, lebih gelis. Ampun kénten, tiga asam. Nih. Pun. Ampun kénten tiga sampiran. Nih, tiga langsung. Oh, tanya, Bos. Bos, bisa. Oh, tanya, Bos. Ampun kénten mangkin ganjaran, lanang, lanang. Nak cerik dados, kruna dados. Ganjaran. Nggih, nggih, dados. Niki, niki. Ganjaran niki. Apa? Ganjaran sampun, sampun kénten mangkin Penjor dia gading, ki penjor pun juga. Ampun kénten mangkin guling. Guling penunjuk, wénten sareng kalih. Bébék ampun margi. Bébék ampun margi, nggih, ampun mangkin. Tulung coba siki, pengayah, pengayah. Nggih. Lagi ni baju. Gan liwat. Ampun kénten mangkin sekar ura. Niki dados, nah istri dados. Kabil-kabil ning bos niki, niki sekar ura, sekar ura. Lanang dados. Nggih, boleh. Nanti setiap jalan niki ya. Nah, ini berdiri pas enak lah. Ampun kénten mangkin penuntun bertuluk. Nah, niki umumnya sebelah mangkin. Pelan-pelan, pelan-pelan. Baris dua, baris dua. Ini, ini, yang dipajang selamat. Mererot. Dewi Salima, ngarahin. Dewi Salima. Ada biasa menang mantan. Salima. Lotring, lotring. Lotring. Apa? Genre. I Wayan Genre. Wayan Genre. Nengeng, nengeng, oman. Wayan Genre. Oh, adaknya di mana nih? Ampun. Wayan Genre, ampun. Ampun. I Wayan Genre, ampun. Mangkin I Wayan Rodi. Tahu, tahu Wayan Rodi. I Wayan Rodi. Né, né, betén, betén, betén. Nas, nas. Di mana jiwa, oh, sebenarnya Ni Wayan Cenuk. Ni Wayan Cenuk. Wayan Cenuk. Di jiwa. Ampun, bangsa kapal malih. Ampun, Dék, ampun. Ni Wayan Cenuk, ampun. Ya. Ini ya, anu, nah, peraturannya. Ni Ketut Roni. Mangkin Ni Madé Sania. Apa Ni Ketut Mara mangkin? Ketut Mara. Ni Ketut Mara. Langsung ranjing. Ikut ke timur, ke timur. Sedikit terus, yang lain duduk di sini. Terus di panggung, Pak, sudah bermeter. Oke. Ini gantang tadi, gantang. Sampunang nyarengan malindar. Sané nénten magamelan, nggih. Rian nika manten dumun. Itu balé-baléné, payung tutup, payung tutup. Oke, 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 Bapak. Payung tutup. Tutup, tutup. Ya. Langsung mriki. Nggih, urip mamargi. Nah, terus. Cek, cek. Menarik pelan-pelan. Atau mungkin ke samping. Karena pada seluruhnya, anu sedang maju ke samping, ke samping. Supaya ke samping, maju ke samping. Nah, maju, maju ke samping nih. Nih. Nih, terus. Terus. Nggih, kangge yang panas sekedik, margi, margi terus, mana tetap mengalir margi. Dia muncul nurun. Kenyoran. Terus. Ini terus, terus margi. Margi. Niki langsung di pengorongan Pak Ebeng. Niki tenang. Ibar-ibar tuh. Niki. Nika elingan nomor 2. Mangkin sawa manten munggah. Niki manten miung. Samping, samping. Mriki. Elingan nomor 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tes, tes. Sané siosan meneng. Bang Hyang masaji nika ngatur. Nih. Etek-etek punika beneh dumun betén. Etek-etek betén dumun agak aplek ring belengkang punika. Nggih. Inggih, inggih, Ratu. Siki-siki, inggih, Bu. Terus. Sudah bisa pikir sini, Bu. Ya.